Yeah. Harvest tagpalaya, guys. Yes. So gadala mi og scissor para iputol ra para dali ra ang pag-harvest. So muni trabaho sa bukid. Kung nakay itanom dire sa bukid na kay harbison, pero kung kay itanom wala pud kay harbison. Mang-harvest ka sa tanom sa silingan. So nga na, so dapat naadyo kay tanom guys para malingaw ka og harvest. Dili kay mang-harvest ka silingan. Kay mang-harvest ka sa silingan hadlok man kay sige man kag paniid sa palibot og naa na ba imong silingan wala. So kawat na siya. So kailangan magtanom ta para natay harbison. Diba? Sakto ba ko? Sakto kaayo. So mag-enjoy sa kog harvest guys.